Somebody calling me on. She's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. We were young, we were wrong, we were fine all along. If there's somebody calling me on, she's the one. When you get to where you want to go, and you know the things you want to know, yeah. Smiling. When you said what you want to say, and you know the way you want to play, you'll be so high, you'll be flying. Though the sea will be strong, I know we'll carry on. Because if there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. When you get to where you want to go, and you know the things you want to know, yeah. Smiling. When you said what you want to say, and you know the way you want to say it, you'll be so high, you'll be flying. I was her, she was me. We were one, we were free. And if there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. Yeah, she's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. She's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. She's the one. If there's somebody calling me on, she's the one. She's the one. Me with the floor show, kicking with your torso. Boys getting high and the girls even more so. Wave your hands if you're not with a man. Can I kick it? Yes, you can. I got, you got, we got everybody. I got the gift, gonna stick it in the goal. It's time to move your body. Babylon back in business. Can I get a witness? Every girl, every man. Houston, do you hear me? Ground control, can you feel me? Need permission to land. Music for your masses. Give no head, no backstage passes. Have a proper giggle, I'll be quite polite. But when I rock the mic, I rock the mic. You got no love, then you're with the wrong man. It's time to move your body. If you can't get a girl, but your best friend can, it's time to move your body. I don't wanna be sleazy, baby, just tease me. Got no family plan. Houston, do you hear me? Ground control, can you feel me? Need permission to land. I don't wanna rock, DJ. Regaló una rosa, la encontré en el camino. No sé si está desnuda o tiene un solo vestido, no, no lo sé. Si la riega el verano o se embriaga de olvido. Si alguna vez fue amada o tiene amor escondido. Ay, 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 amor, eres la rosa que me da calor, eres el sueño de mi soledad, un letargo de azul, un eclipse de mar. Ay, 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 amor, yo soy satélite y tú eres mi sol, un universo de agua mineral, un espacio de luz que solo llenas tú, ay, amor. Te regalo mis manos, mis párpados caídos, el beso más profundo, el que se ahoga en un gemido. Te regalo un otoño, un día entre abril y junio, un rayo de ilusiones y un corazón al desnudo. Ay, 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 amor, eres la rosa que me da calor, eres el sueño de mi soledad, un letargo de azul, un eclipse de mar. Ay, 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 amor, yo soy satélite y tú eres mi sol, un universo de agua mineral, un espacio de luz que solo llenas tú, ay, amor. Ay, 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 amor, eres la rosa que me da calor, eres el sueño de mi soledad, un retargo de azul, un eclipse de mar. Ay, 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 amor, yo soy satélite y tú eres mi sol, un universo de agua mineral, un espacio de luz que solo llenas tú, ay, amor. Graciñas, moi amables. Gracias. Boas noites e benvidos a todos e a todas a esta nova gala das Centolas de Ouro 2025. Para min, esta é unha desas citas que no calendario poño como máis importantes, máis bonitas, máis emotivas e máis fermosas que temos aquí na nosa vila, o Grove. Decídeo vos, o Grove. A min éncheseme o peito. É como de repente, como se collera aire nas montañas. Porque a día de hoxe non necesitamos presentación ningunha. Estamos en noticieros, en periódicos, en magazines, en radios, en revistas, en guías de viaxe, de turismo, de música, de creatividade. Exportamos talento por todos os poros da nosa pel. E vos diredes, por qué? Pois eu vou vos dicir o porqué. Polo salitre que respiramos. Sempre se dixo que fumos e que nos comportamos como se fósemos unha illa. A ver, que de feito só hai que mirar a máis de un no Grove, eh? <laughs> O sea, eso... Pero que nos fai estar rodeados de mar, a verdade é que nos impregna unha personalidade que está bañada pola marea. A veces arriba e a veces abaixo, <laughs> senón que llo pregunten a miña muller. <laughs> Esto fainos un pobo arraigado ao mar. Vivimos por e para el. A nosa idiosincrasia, pódovos asegurar, que non se entendería si non estivésemos situados onde estamos no mapa. E isto que dixo está relacionado cos premios que hoxe imos entregar aquí. Gracias a Dios, levo varios anos presentando as Centolas de Ouro. Este ano se cabe cheira a mar, cheira ao salitre. E vouvos explicar por qué. Estamos na festa do marisco, unha festa que pon en valor o noso produto, os nosos mariñeiros, os nosos bateeiros e bateeiras, as nosas mariscadoras, a nosa costa e, en definitiva, a nosa ría. 62 anos de festa do marisco, unha festa que non só é embaixadora do Grove a nivel nacional, é embaixadora do Grove no mapa mundial. Americanos, xaponeses, mexicanos, peruanos, italianos, portugueses e ata ingleses e alemáns veñen disfrutar do noso marisco. Hai algúns que hasta se poñen do color del. Aquí, <laughs> nas Centolas de Ouro, este ano vamos premiar a xente vinculada ao mar, a nosa costa e a nosa terra. E aínda que máis de un pensedes, carajo está a decir Víctor? Se hai un médico, unha empresa, un artista e unha piragüista. Eu vou vos contar o porqué. Pois ben, o médico, ahora que sei que temos unha persona en común, un coñecido en común, sei que tras esas largas horas de operacións o que fai é ir ao mar, é ir ao océano, é ir a surfear. Aí te de lo salitre. A empresa Nikis Galicia Style. Vos creedes, por favor, que si foran da capital iban ter esa retranca? Esta xente do Grove está bañada polo mar. Señor Fontoira, Ricardo, Raúl, logo xa entenderedes mellor. É o mellor exemplo dun artista que, sen pretendelo, recolleu nas súas letras as que pintaba, esas que estaban bañadas polo salitre na amura dos barcos, recolleu a nosa idiosincrasia, a idiosincrasia dunha vila mariñeira. E que vos vou dicir de Tania, o sea, a nosa piragüista, unha das máis laureadas que temos a día de hoxe no Grove, e que leva a marca o Grove por máis dunha dúcia de países. Díxenvos ou non vos dixen que estas centolas cheiran a mar? Teñen o mismo cheiro, o mismo sabor ca centola. Despois depende de quen llo digas, macho ou femia. Pa min sempre centola. O sea, eu son de femia sempre. Así que, compañeiros, veciños, amigos, amigas, este quero que sepades que é un premio que nace nunha vila mariñeira e que te e terá sempre a esencia que nos recordará de donde vimos, a dónde vamos, pero sobre todo, donde estamos, no Grove, veciños e veciñas. O Grove é o noso Grove. Les decidio comigo, home, que vos encho o peito. O Grove, ou no, eh? Aí estamos. Así que, dito isto, solo me queda decir unha cousa. Benvidos e benvidas a todos vos á edición 2025 da Gala das Centolas do Grove. Diego González Rivas cuando yo conocí a Diego González Rivas sería hace más de 30 años. Yo era ya staff de anestesiología en el hospital en el Chuac, y bueno, habíamos iniciado los programas de trasplante pulmonar. Diego, por aquellas, que es 9 años más joven que yo, pues iniciaba la residencia de cirugía torácica. Curiosidades de la vida, su madre vino un día allí al quirófano y me dijo: bueno, vengo aquí, que tengo aquí a mi hijo. Y le dije: ¿pero qué es tu hijo? Me dice: es Diego. Y dije yo: ostras, este residente tan simpático, surfero y tal, motero y tal, que es, bueno, que era que te lo comías, porque era una persona realmente hiperdivertida. Ahora es un coñazo, pero por aquellas era muy divertido. Diego, cuando era un niño muy cariñoso, pero muy traste, y que la cabeza no le paraba. Estaba haciendo una cosa y ya estaba pensando en lo siguiente que iba a hacer. Y era que si lo llevabas al jardín, lo llevabas a la playa o donde lo llevaras, no le podías quitar el ojo de encima y aparte de eso tenías que tenerlo controlado siempre, porque cuando te dabas cuenta ya había hecho alguna cosa o desaparecido o que no paraba. Siempre fue muy sensible con el dolor de los demás, con cuando veía a alguien desvalido o algo, siempre desde pequeñito ya le llamaba la atención. Pensar en ser médico, pues con 8 o 9 años, porque como su madre era enfermera, a veces la iba a buscar al hospital y veía a los niños recién nacidos y todo eso, y ya le empezó a entrar un poco el gusanillo de la medicina. Es un cirujano excelente, un innovador. Cada vez que ve una técnica la copia, o la inventa, o si ve una técnica en China de alguien que la hace. Yo me acuerdo cuando empezó aquí, pues con el avión uniportal subxifoidea y tal, y dije, pero ¿esto dónde lo aprendiste? No, no, se lo copió el chino. Y dije yo, jolín, debo ser el único que le copia a los chinos, lo dije incluso así de broma, ¿no? Y efectivamente, cuando empezó la robótica uniportal, que en Europa no se hacía, pues también él lo vio en China, y empezó aquí en Europa. En fin, es un innovador, es un creador, es realmente una persona muy capaz, técnicamente muy habilidoso, y bueno, pocos desafíos a Diego se le echan para atrás, ¿eh? Es un profesional que realmente yo no he conocido otro como él. Bueno, pues mi relación con Diego viene aproximadamente de unos 25 años y nos conocimos, donde no, en el mar. Surfeando, en los parkings, de risas, y bueno, realmente lo que nos unía era el mar, el océano. Hombre, para él el mar siempre fue muy importante. Ya le gustó desde pequeñito y desde que empezó a hacer surf, para él es como una válvula de escape. Cuando está, pues, muy estresado o tiene un momentito para ir, pues le gusta el mar, siempre le gustó. Yo en mi vida me imaginé, se me pasó por la cabeza, lo digo de verdad, que Diego iba a ser uno de los top número 1 del mundo. Pero no por otra razón, sino porque la relación de amistad era de, pues yo qué sé, pues lo que te acuerdas de Diego es pues la empanada que tenía pues al meterse en el coche con las llaves, anécdotas muy graciosas de que él realmente, pues tienes, como todos, ¿no? Su pequeña carencia a lo mejor en fijarse en las cosas, pero realmente en lo que es bueno y se fija, ya vemos que es uno de los mejores del mundo o para nosotros el mejor, ¿no? Diego como médico también tiene una serie de peculiaridades, porque habitualmente a los pacientes no es que los haya conocido en una consulta, los estuviera viendo todos los días, porque él realmente contacta con muchos de ellos por medio de WhatsApp, otros por un correo electrónico, prácticamente no ha tenido contacto con ellos y en unas horas se hace con el paciente. ¿Qué ocurre? Evidentemente, pues, vienen al cirujano que consideran más tecnificado. Diego, empáticamente, es una persona que atrae, sin lugar a dudas. Es una persona también simpática, o sea, dentro de... es que es importante ser simpático para ser médico, ¿eh? Si eres médico y eres antipático, la cosa va mal. Entonces, bueno, es una persona que empatiza rápidamente con el paciente, le cuenta la verdad, porque tú podrías contar una película de que buah, te voy a salvar. No, le dice las probabilidades que tiene, lo que él haría, y cómo va a ser el seguimiento. Entonces yo creo que el tema de Diego ya es exagerado, porque lo que ha dedicado es sus 24 horas y sus 365 días a eso. Entonces, claro, es que al final, ¿por qué es el número uno del mundo? Pues porque a nivel de pasión, a nivel de esfuerzo, a nivel de dedicación y de estudio, no nos olvidemos, porque es una persona que estudia muchísimo, pues le ha dedicado toda su vida. Entonces, claro, es que yo me hablas de un dios, ¿sabes? Por no idolatrarlo, pero es verdad. ¿Quién tiene esa fuerza y esa decisión como para dejar todo a un lado? Y ese ego, porque a veces dicen, no, es que el ego, digo, todo lo contrario, una persona que se dedica solo a eso, es que no lo tiene, ha dedicado su vida a mejorar la vida de los demás. Entonces, es que, ¿qué se le puede decir? Gracias. Diego, estoy orgullosísima de ti, sabes que eres muy importante en mi vida y que te quiero mucho. Dieguiño, te queremos mucho. Sabemos que todo esto lo estás haciendo con una pasión y dedicación tremenda, pero también te pedimos que bajes un pelín el pistón y que disfrutes un poquito de ti, aunque sabemos que disfrutar para ti es ayudar a los demás. Entonces nada, sigue amigo y vuela alto. Enhorabuena, tío Diego, por este premio. Te queremos mucho. Yo más. Pola súa trayectoria persoal, pola súa labor humanitaria, pola súa repercusión no sector da medicina e por ser un dos médicos referentes no mundo, recoñéceselle coa Centola de Ouro 2025, unha vida vinculada a traballar por e para as persoas, a Diego González Rivas. Recolle o premio Pilar Rivas e José María González, pais de Diego, acompañados por Carla Salgado, directora da Fundación Diego González Rivas. Por favor, fuerte aplauso para eles. Entrega a Centola María López, conselleira de Turismo e Promoción Económica de aquí do Concello do Grove, e José Besada, presidente da Asociación de Empresarios do Grove en Grobes. Noraboa. Unha foto pos compañeiros de prensa dos catro. Moitísimas gracias, forte aplauso. E ahora sí, non marchar, porque temos unha sorpresa preparada para todos vós. E se non me equivoco, está Diego con nós en directo. Pode ser, compañeiros? Que tal, Diego? Como estás? Hola. Pois moi ben. Primeiro de todo, darche a noraboa desde o Concello do Grove. Nada, moitas gracias polo premio. É todo un honor para min recibir este premio nun lugar tan maravilloso como é o Grove. Fuerte aplauso para Diego. Sei que Diego está nos ahora mismo atendendo desde Lisboa, está alí salvando vidas, fixo un oco na súa axenda para atender esta chamada. Entonces, desde aquí o único que queríamos decirche, puideste ver o vídeo? Sí, a verdade é que moi emotivo ver a miña familia, os meus amigos. Bueno, pois, que che podo decir, non? Que o máis importante que temos na vida é a familia e os amigos. E bueno, e se aínda encima tes un traballo co que disfrutas e tes pasión, pois eso é unha vida plena, non? Penso eu. E con saúde, evidentemente. Pois, Diego, a próxima vez esperámoste Entón, na pois, festa. Foi moi emotivo e agradezo moito. Vamos cun pelín de delay, pero decíache, Diego, que a próxima vez esperámoste na festa do Marisco do Grove para que luzas esa centola de ouro e na playa da Lanzada. Pois sí, porque ademais o Grove é un sitio Cambados, o Grove é un sitio moi especial para mí porque aí teño familia, no? O meu tío viven aí no, en Dena, eu pasei moitas horas, moitos viaxes aí pois, nesa zona, no? Cando era máis pequeno. Teño moito cariño toda a zona das Rías Baixas, que é maravillosa, que ten o mellor marisco do mundo e o mellor viño branco do mundo, sin dúbida. Pois, Diego, moitísimas gracias forte aplauso para Diego. Gracias por atender a nosa chamada. Nós continuamos con esta gala. Moitísimas gracias aos pais de Diego, os que entrega... Por esta banda, por esta banda. Pilar, salimos por aquí. Salimos por aquí. Sí. Nada, enhoraboa. E nós, noraboa. Nós continuamos con esta gala. Tiñamos unha sorpresa, eh? O sea, ben, arrancamos fuerte esta gala, eh? Con Diego González Rivas atendéndonos directamente desde Lisboa pa saludarnos, pa felicitar a Festa do Marisco e agradecer que se lle recoñeza a súa labor cunha centola de ouro. É un médico que vamos contar? A Fundación Diego González Rivas está facendo un traballo espectacular, o propio Diego está facendo un traballazo ao redor do mundo, entonces desde aquí que menos que dedicarlle unha centola de ouro. Falo do ao redor do mundo, no? E ao redor do mundo estuvo o noso próximo galardonado. Así que non vos quero dar ningunha pista, aínda que esta de ao redor do mundo xa vos pode dar algunha que outra. Así que, compañeiros, dentro vídeo. Bueno, pois Ricardo é noso pai, <laughs> pero bueno, nadie conoce por Ricardo, todo o mundo conoce aquí no pueblo, na vila, por Raúl. Meu pai realmente meu pai chámase Ricardo legalmente, pero bueno, todo o mundo conoce por Raúl. Cando se foi a bautizar e cando foron a escribir, me imagino, o meu abuelo queríalle poñer Ricardo, pero o padriño, <laughs> o cabezudo, queríalle que fose Raúl. E nada, dixo, no, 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 o meniño vaise chamar Rauliño. E así empezou, meus abuelos escribírono como Ricardo, pero o padriño chamoulle de sempre Rauliño, e Rauliño, Rauliño, e Rauliño lle quedou. Prácticamente todo o mundo conoce por Raúl. Casi a mesma anécdota lle pasou a meu irmán Raúl, o maior, que tamén efectivamente se chamaba Ricardo, pero <laughs> despois tamén empezou a chamar todo o mundo Raúl, e a casualidade quere que hoxe en día o noso sobriño Raúliño, que é fillo de Raúl e neto de Raúl, <laughs> pois é como se o padriño do meu pai, non? Lle chamou Rauliño. É un home moi traballador, é moi luchador, un home que naceu nunha familia moi humilde, e en canto pois foi un adolescente, pois quería mellor vida, en canto se casou non dudou en ir polo mundo adiante pa ter unha vida mellor, e así o fixo, e o conseguiu. Ese é noso pai. Eu coñecín a Ricardo en Rotterdam no ano 61 ou 62, esperando traballo. Ricardo moi bo, moi bo home, moi da familia, e moi familiar, un corazón como un mundo. Como mariñeiro era un fora de serie. Alí a veces tes que tirarte ao mar con unha corda, atado cunha corda, o que sea, cun cabo, pero estando Ricardo. Eu non tiña medo, nin el tiña estando eu, a tirarse ao mar ou facer calquera maniobra que houbera que facer. Víamos que papá disfrutaba facendo letras. Todos os vrans, cando se varan os barcos, tiña moita xente que o chamaba pa facer os folios, pa foliar os barcos. El disfrutaba con ese traballo e facío desinteresadamente. El nunca cobrou por facer ese traballo. Eu diría que foi era unha vía de escape para meu pai, non? Nos momentos libres, el sempre estaba con esa escritura tan antigua casi, pero realmente sí que poñía esa atención nese detalle, nesas voltas. E bueno, cando empezou todo esto, non? Que Lino empezou a falar con el sobre a tipoloxía Fontoira, a verdad que foi todo moi rodado, na casa non vimos como, oh, senón moi rodado, porque para nós veíamolo constantemente. Pois a Fontoira é unha tipografía, esa tipografía o que recolle é o ADN das letras que leva facendo toda a vida o señor Fontoira, foliando barcos, dornas, barcos seus, barcos de outra xente, e el ten un estilo, unhas características moi particulares de foliar, non? É un aficionado tremendo e ten un arte innata para o lettering e para a rotulación. E o que fixemos con esta tipografía foi recoller ese estilo, ese ADN, aínda que el é personal e é capaz de facer centos de tipos de letras, pois queríamos recoller ese estilo, ese ADN, non? Ese xeito de facer as cousas que entendemos que é moi característico destas aguas, non? A tipografía Fontoira entendo que é representativa do Grove desde o momento en que se ve nunha chea de amuras de barcos, non? Sobre todo barcos de batea, que era o oficio que se dedicou o señor Raúl mentras estuvo activo profesionalmente. Esta centola de ouro se lla entrega ao señor Fontoira porque este traballo que leva el feito, non? Aparte de el ganouse a vida como calquera, ten a súa familia, os seus netos, é unha boa persona, pero ese traballo que fixo foi altruista, non? Había xente que o viña a buscar porque sabía que lle rotulaba ben os barcos e cando varaba, chamaba por el para rotulalo. E polo que dixen antes, non? Polo de cerrar o círculo de que era do Grove, esta tipografía está presente nos barcos do Grove, pero tamén estuvo en barcos de outros puntos da ría, además de outras rías. Penso que, bueno, é unha maneira de reconocelo, aparte que ten moito mérito, non? O que sepa un pouquiño de diseño pode entender o traballo que custa, non? Chegar a facer unha tipografía, rotular unha cousa a man, e de maneira totalmente innata, eu penso que esa faceta artística hai que reconocer. Hola, abuelo, muchísimas felicidades por ganar a centola de ouro. Se dice así rápido, pero cuidao. Aunque puedo decir que no me esperaba menos de mi abuelo. Nada, te mando un besazo muy fuerte de los que siempre te mando y ahora a seguir con esta pasión durante muchísimos años más. Te quiero. Hola, abuelo. Muchísimas felicidades por el premio. Nada, eso, que enhorabuena y que te lo mereces. Te quiero mucho. Moitas felicidades, abuelo. Enhorabuena, abuelo Raúl. Nada, simplemente a dicir que a meu padriño que é merecedor deste premio porque, bueno, que o merece por colaborar, porque é un artista. Que as letras son Sí. Son unhas letras moi especiales. É un artista. Parabéns, tío, por ser un exemplo e demostrar que o traballo sempre recompensa. Este premio é unha mostra da túa gran valía. Bicos. Parabéns. A miña máis sincera noraboa por ese recoñecemento tan merecido. Un abrazo, amigo, eres grande. Bueno, Raúl, sabes quen son, non? Unha sorpresa moi grande. A alegría máis grande que me dá é saber que me enterín de que estás notificado por un evento moi bonito, que é o máis bonito que pode ter unha persona, é ser o que fixestes ti, unha obra de arte para todos os barcos deste Grove. E os barcos é ese folios tan bonitos e tan hermosos que fixestes, é un agradecemento que o pueblo de aquí do Grove reconozca a túa labor que fixestes. Ricardo, como persona, para min foi unha gran persona, o amigo ao máximo. Compañeiro de traballo, non se lle pode pedir máis. Boas, señor Raúl. Moitas felicidades por esta centola de ouro. Lino e máis eu estamos ben contentos e ben orgullosos de que se premie e se recoñeza o seu traballo, que tanto contribuíu a facer desta vila meca un lugar máis bonito e mellor. Abrazos. Pola súa trayectoria, pola súa labor artística coa tipografía que leva o seu nome, a Fontoira, e por poñer en valor a cultura marítima do Grove máis alá da nosa ría, concédeselle a Centola de Ouro 2025 a Ricardo Fontoira. Recolle o premio Ricardo Fontoira, entregan a Centola de Ouro Lino Prieto e Rubén Prool, e entrega o diploma ao vicepresidente de Amegrove, Pepe Otero. Qué bonito este momento. Aparte é bonito sobre todo ver a Lino e a Rubén, que foron os que colleron o testimonio do señor Fontoira e o dixitalizaron e fixeron o que é a día de hoxe a Fontoira. Señor Ricardo, noraboa. Vamos por aquí, que vamos a decir unhas palabras a este público maravilloso que temos. Poñer aquí un papeliño. O que vostede necesite ahora mismo, eles son pa usted. Señoras e señores, moi boas noites a todos. A min sempre me gustou as letras e aínda ahora gústame rotular. Son mariñeiro, rotulei moitos barcos dos meus compañeiros e outros máis sin ánimo de lucro, porque me gustaba. É un honor para min e para a miña familia aquí presente e a miña señora Luisa, os nosos fillos e netos. Recibir este galardón que é o Centolo de Ouro, insignia da festa do marisco, evento gastronómico e orgullo de todos os grovenses. Así que dou as gracias ao noso alcalde, José Cacabelos, e a todos os miembros da corporación por concederme este premio que é o Centolo. A ustedes e a todo Grove. Agradecerlle a Rubén Prol e a Lino Prieto por darlle o seguimento ás miñas letras. Sin máis, me perdonan e moitas gracias. Espere. Salimos por aquí, Raúl. Un segundo, que teñemos os compañeiros, menos mal que estos somos un equipo moi cualificado, que nos falta a foto, que non nos podemos ir sin a foto. Compañeiros, disculpade, culpa miña. Unha foto para os medios. Aí vamos. O sea, en cando me fajan así desde atrás sabemos que temos a foto lista. Vámonos aquí á luz, para que se vos vexa ben a todos. Xa desta hora aquí hoxe celebrando o de Ricardo, que salgan todos guapos, non? Fuerte aplauso para eles. E ahora sí. Noraboa. Nada, vos. Yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola, me aburro, el patio está vacío, suenan las sirenas. Y yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando y siempre me castigas. Y solo quiero que te vayas. Y solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dejes sola. Fuera, vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño con los pies descalzos. Que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola. Nada, ya no queda nada, solo tu delirio. Tu ruido insoportable en el salón, no queda nada más que tu fantasma. Y solo quiero que te vayas. Y solo quiero que se acabe. Solo quiero que me dejes sola. Fuera, vete de mi casa, suéltame las manos, no soy más que un niño con los pies descalzos. Que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola. Que yo sigo jugando, ¿qué más da? Sigo jugando sola. Sola. Y siempre, siempre me castigas. Y siempre, siempre me castigas. Gracias, moitísimas gracias. Antes de continuar con esta gala, que de momento vamos ben, o sea, aparte vexo un auditorio bastante cheo, hoxe nótase que a Centola de Ouro aquí no Grove é unha das citas importantes marcadas no calendario. Antes de continuar, sin duda, o que quería facer era presentar a estes dous pedazos de músicos que temos hoxe aquí, que son Ivory. Estos músicos que nos acompañan, eu facía tempo que non tiña a suerte de compartir escenario con eles, porque non se pode dicir máis que é suerte estar con eles, son espectaculares. E para min están compostos por unha parexa espectacular, pero están compostos por unha das mellores voces que temos a día de hoxe no Grove, e por un dos músicos máis importantes e máis representativos da Vila Meca. Porque no piano temos a unha das figuras claves no rexurdir musical desta vila, sobre todo gracias ao traballo que está facendo na escola, e que eu teño a suerte de decir que é meu amigo. Entonces, fuerte aplauso para Carlos Ouviña. E na voz. Que voz, eh? Eu sei que moitos de vos aínda tedes a pel de galiña. Mira, si facía tempo que a última vez que falábamos desto, aínda yo decía a ela que tiña casi 2 décadas. Ahora xa podemos certificar que leva 2 décadas encima dos escenarios facendo as delicias de quen ten a suerte de escoitala, Lorena Castro. Ahora sí, veciños, veciñas, asistentes a esta maravillosa gala que temos hoxe no Grove, chegamos á mitad desta emotiva e bonita gala. E, como vos decía ao inicio da gala, que hoxe cheiraba mar, que hoxe tiñamos un espírito así moi, moi donoso, moi da nosa ría, como diríamos aquí, inda nos queda moito peixe que vender. Así que, compañeiros, dentro vídeo! Tania Álvarez principalmente es mi hermana, pero es una deportista muy luchadora, que no se rinde nunca y aunque sepa que está cayendo para rendirse, siempre tiene ese empujón para dar esa chispa de energía y decir, aquí estoy yo y lo voy a conseguir. Como hermana, la verdad que como hermana, como amiga, como tía, como hija, como nieta, como persona, todo el mundo que la conoce sabe que es increíble. Cando Tania tiña 11 anos, xa víamos que podía ter un potencial debido pois, á súa constancia, ao seu día a día, ao seu esforzo, xunto con outras compañeiras, como podía ser Natalia García, pois víase ese sacrificio e esa ilusión por sacrificarse e conseguir os bons resultados. Para Tania el piragüismo significa todo. Casi se podría decir que ella, con respecto al piragüismo, formó también su propia familia. Tiene, desde que empezó, un montón de amistades y gente que fue conociendo por el camino y que a día de hoy siguen apoyándola en todo lo que hace. Y al final es su trabajo, su esfuerzo, realmente le dedica las 24 horas del día. Entonces podemos decir que también es su trabajo. Os comezos de Tania no mundo de piragüismo, pois colleume a min de adestrador nesa época, cando eu entrenaba o equipo de infantís, conseguimos que ingresase no Centro Galego de Tecnificación Deportivo debido aos seus bons resultados acadados. El momento más especial de Tania en su vida deportiva, ya no yéndome al lado deportivo, pero sí yo creo que puedo destacar tres competiciones. Una es cuando vino mi abuelo desde Inglaterra solo para verla ganar una competición y clasificarse. Eso para mí sí que fue, yo desde la otra punta gritando, y ver a mi abuelo decir, well done, Tania. Eso creo que la tiene marcada. Yo al final las victorias de ella siempre las sentí como si fueran mías. A día de hoy lo pienso y se me pone la piel de gallina, honestamente. Y siempre, siempre, a día de hoy, yo sigo amando el piragüismo y me encanta ir a verla cuando compite, siempre que está cerca, siempre quiero ir a verla y lo vivo como si estuviera yo allí, queriendo apoyarla al máximo siempre, como haría ella si fuera al revés. Tania ten un palmarés impresionante, ten títulos nacionais, ten medallas a nivel europeo, ten medallas nos campeonatos do mundo, destacando eses dous ouros como este último que acaba de conseguir agora en Hungría. Eu a palabra que utilizaría para definir a Tania é a de superación. É un exemplo a seguir para as mulleres máis xóvenes, que se pode chegar ao máis alto con traballo, con esforzo, con dedicación, ademais que fai publicidade do noso pobo a todos lados os que vai, deixando o pobo en moi bo lugar. E agora non só xa no nivel deportivo, sino tamén no académico, como profesora na Universidade de Vigo. Creo que le dan este merecido para mí premio, porque es como reconocer todo el esfuerzo que lleva tantos años consiguiendo y al final también supongo que del pueblo es como una forma de devolverle todo lo que da al pueblo. A Tania la define su sonrisa, su carisma, la forma de decirte que todo está bien, aunque todo esté derrumbándose. Siempre es esa persona que te dice, está bien, lo vamos a conseguir y vamos a luchar por ello. Felicidades, Tania, pola centola de ouro. Estamos moi orgullosas de ti. Felicidades! Tania, en resumo, non me quero liar. Felicidades, parabéns, noraboa por todo, polos campeonatos do mundo, polos campeonatos de Europa, por toda a túa traxectoria, tanto no personal, no profesional, no deportivo, por ser quen eres, pola túa esencia e por deixarme formar parte dela. De verdade, Tania, mereces este premio a Centola de Ouro no Grove, na túa vila, e can túa xente, o recoñecemento de todos e todas que están aquí hoxe, como todo o que te veño, todo o que está por chegar, que será maravilloso. Gracias e a continuar así. Quérote moito. Hola, compi. Nada, quería formar parte de este homenaje que te está haciendo tu gente, que te lo mereces más que nadie, pues por tu trabajo, tu constancia y tu sacrificio día a día y durante muchos años. Que me siento muy feliz de que hayamos compartido juntas pues gran parte de los mayores éxitos de nuestra carrera deportiva y que estoy muy orgullosa de ti, tanto de lo que eres a nivel deportivo como personal. Y nada, decirte que te quiero mucho, que espero que sigamos compartiendo muchas más vivencias y experiencias positivas juntas. Y como siempre te digo, disfruta mucho de este momento porque nunca sabes cuándo se va a volver a repetir. Un beso muy, muy grande. Tania Elizabeth Álvarez Jakes. Por miña parte, nada, dicirche que non te canses de recibir premios e enhoraboa por toda a temporada que levas, toda a túa carreira. Vale, chans. Pola súa trayectoria, por ser unha das mellores piragüistas de este país, polos seus éxitos deportivos, por ser embaixadora da nosa terra, alá donde vai, concédeselle por unha trayectoria espectacular a Centola de Ouro 2025 a Tania Álvarez. Entrega Pablo Leiva, concelleiro do Partido Popular do Grove, e Elena Suárez, directora territorial da Consellería do Mar. Ahora sí, antes de que nos fale Tania, facemos unha foto para os compañeiros de medios e de prensa aquí na luz. O sea, unha foto para todos eles. Témolo. Entonces, fuerte aplauso para todos os que están aquí. E Tania, por favor, o micro. Aguántoche eu, non te preocupes. Quedamos por aquí. Pablo, Elena, non nos vamos moi lexos. Bueno, en primer lugar, moitas gracias a todas que hoxe esta tarde estades aquí para este recibimento que me fai o Concello do Grove. Alcalde, Corporación Municipal, veciños, veciñas, familia, amigos. Non teño nada preparado porque non me dixeron que tiña que falar. Nada, creo que como moitos sabedes, onte pois, estuven en Madrid, xunto coa ministra de Educación, Formación Profesional e Deporte, estuven co presidente do Consejo Superior de Deportes, que me deron un premio, outro premio, pola miña carreira deportiva e académica, non? Pero quizás estar hoxe aquí con este premio é un pouco máis especial, non? Como decía antes, estou aquí na miña casa, na miña vila, diante dos meus veciños, das miñas veciñas, familia, non? Amigos, toda a xente que realmente me veu, non? Nesas calles de Peralto, como Tania creceu alí na Trabuqueira ao lado do bicho, xogando a pelota cor de paica. Ou os que me viron na praia de Confín cos meus primeiros inicios no piragüismo, non? Que dicir, moitas gracias. A verdad que bueno, esta centola de ouro non solo plasma resultados deportivos, non? Sino tamén académicos, e o que pa min significa conseguir o que sería excelencia deportiva e académica. É complicado, moita xente me pregunta, non? Como consigues facer todo? Ser boa no deporte, ser boa nos estudios, traballar, e eu creo que realmente a clave está na organización, na constancia, en ter un obxectivo e pelear por ese obxectivo, non? Ao final, cabe destacar, creo que nesta vila temos grandes deportistas que fan que tamén soñemos, non? Ao final, eu, bueno, no club crecín con grandes deportistas, temos a que eu considero a pionera muller no piragüismo, nun deporte, no, que antiguamente coñecido masculinizado, no? Joaquina Costa, é verdad que eu non a coñecín na súa carreira deportiva, si a coñecín máis tarde, non puiden seguir a súa carreira principalmente porque non nin había nacido. Entonces, saber que foi, pois, esas das primeiras mulleres, a primeira muller olímpica en piragüismo, en ir aos Juegos Olímpicos en Barcelona 92, no? Despois tamén destacar a labor que tamén fixeron, pois, David Mascato e Freddy Bea, no? Con 4 e 2 Xogos Olímpicos cada un, e despois, non, a que vimos no vídeo como é Tono Campos, non? Que teño o placer de seguir hoxe en día, a súa carreira deportiva sigue en auge, teño o placer de, no día a día, continuar aprendendo de el e ver o que supón, pois, todo o sacrificio que fai para conseguir estar na élite, non? E a competitividade que ten, porque ni me deixa ganar ningunha serie. Pero bueno, entonces, sin explañarme moito máis, creo que este recibimento, non, é un pouco, pois, destacar todo o que engloba, non, onde hablamos os deportistas, o nome, a marca, máis que nome, a marca O Grove polo mundo adiante, e nada máis que añadir. Moitas gracias a todos por hoxe estar aquí e polo premio recibido. Toca afinar, definir el trazo sintonizar, reagrupar pedazos. A mi colección de medallas y de arañazos. Ya está aquí quien lo vio bailar como un lazo en un ventilador. ¿Quién iba a decir que sin carbón no hay reyes magos? Quedan vicios por perfeccionar en los días raros. Nos destaparemos en la intimidad con la punta del zapato. Ya está aquí quien lo vio bailar como un lazo en un ventilador. ¿Quién iba a decir que sin borrón no hay trato? El futuro se vistió con el traje nuevo del emperador. ¿Quién iba a decir que sin carbón no hay reyes magos? Nos quedan muchos más regalos por abrir, monedas que al girar descubran un perfil que empieza en celofán y acaba en eco. Ah. Moitísimas gracias. Non cabía dúbida de que esta iba a ser outra fantástica interpretación de Ivory. Eu sei que este tema que acaban de interpretar é especial para o próximo invitado que vai subir enriba de este escenario. Pero eu non vos vou contar por qué. Entonces, o que vos vou dicir é que vamos a ver o siguiente vídeo. Compañeiros. Nikis nace no 2013, pero nós xa levábamos moitísimos anos facendo camisetas, dedicándonos a eso, desde o 94. Nos primeiros fomos serígrafo, bueno, eu era serígrafo, facíamos camisetas, despois de aí evolucionamos a un almacén ao por maior para tiendas, hasta que no 2007, 2008, cando empezou a crisis, eso cambiou bastante e a maioría dos clientes que tiñamos iban desaparecendo. En ese momento había que coller un camiño ou pa diante ou pa atrás. Entonces elegimos facer as nosas propias marcas con as nosas propias tiendas e ser os nosos propios clientes prácticamente. Aí foi donde partimos como marca Nikis, pero nós xa facíamos esto xa facía bastante máis anos. O primeiro que tivemos foron uns diseños, logo se lle puxo o nome, e a partir de aí xa con todo ese traballo feito montamos a primeira tenda en Preguntoiro, en Santiago de Compostela. Era o inicio de todo, non tiñamos idea de absolutamente de nada, só que o único que tiñamos era exemplos claros do que podíamos facer e do que non tiñamos que facer. A tenda funcionou, nos animou moito, tiñamos un traballo que nos gustaba moito facer e a partir de aí fomos montando en outros sitios. Temos tendas en Ourense, tamén unha moi boa tenda, temos tendas en Lugo, temos tenda en Pontevedra, temos tenda en Ferrol, temos tenda na Coruña, Pontevedra e temos tenda en Sanxenxo. Da fábrica de Nikis, que é outra marca que temos, que é a que vai destinada ou orientada hacia o souvenir, de aí pois temos unhas 8 ou 9 tendas. As ideas salen da nosa propia personalidade. Nós bueno, neste caso, eu porque empecín, no? Pero ao final os que se veñen incorporando van incorporando esa personalidade. Con 19 años empecín a facer camisetas eu xa antes dos 19 anos facíamos as camisetas da Siradella, moitos conocerán a Rafita, me facía os diseños, eu tiña 16 anos, facíamos as primeiras camisetas da Siradella, fixemos nós, con amigos, por exemplo, Rafita, que se daba moi ben dibuixar, e xa facíamos dibuxos de coña, con anécdotas da propia festa, que é exactamente o mismo que estamos facendo ahora, pero aplicado a outro tamaño. Pero eso xa o facíamos, para nós era un hobby, pasábamoslo ben, e isto o seguimos facendo, pero cunha empresa. Bueno, el impacto de Nikis en el mundo es brutal, es increíble. Nosotros inicialmente, la primera tienda que abrimos, empezamos a enfocarnos en el cliente local y pronto, rápidamente nos dimos cuenta que los turistas que llegaban a nuestras tiendas se conectaban con la marca, con el producto nuestro y preguntaban, querían que le tradujéramos las frases en gallego y qué era, qué significa, y les gustaba la mercancía y empezaban a comprar. Entonces nos empezamos a dar cuenta rápidamente que podíamos vender Nikis al mundo entero y así se está haciendo. Hoy en día ves productos Nikis, vas caminando por Madrid y ves a un tío con una gorra de Nikis. En el andén de Chamartín, cuando llegan los trenes AVE de Galicia, se invade el andén de Chamartín de bolsas de Nikis. Y de camisetas y de sudaderas. Yo voy caminando por Chamartín y reconozco toda la mercancía que yo vendo aquí en Santiago. En Vigo, los cruceros o en Coruña embarca muchísima gente con bolsas de Nikis y con producto comprado en nuestras tiendas. Entonces, toda esta mercancía va a parar al mundo entero. Y pasa pues desde japoneses hasta americanos, entonces e logo está algo tamén moi importante e que se ve reflexado na páxina web, no? Na tenda online, e é que os galegos estamos por todo o mundo e dende todo o mundo ou dende aquí para levar ao resto do mundo saen produtos de Nikis. Eu creo que nos reconocen coa centola de ouro porque Nikis, bueno, ahora ten unha dimensión que se conoce bastante en todos lados, pero para min o mérito máis importante, e creo que tamén ten en conta eso o premio, é que o fixemos todo no Grove e como o fixemos. Temos moitísima xente, bueno, moitísima non, toda a xente que traballa comigo, prácticamente ningunha tiña ningunha experiencia en este sector. Fixemos departamentos profesionales que competimos con empresas moitísimo máis grandes e somos capaces de competir todo feito no Grove con xente do Grove formada aquí. Para min ese é o mérito máis importante. Bon dia. Des de fa més de 3 anys que som proveïdors de Nikis Galícia, de l'empresa Nikis Galícia, i des d'aquí us volem felicitar de tot cor per aquest reconeixement que rebeu com a empresa. Moltes felicitats. Olá, diretamente do norte de Portugal. Somos fornecedores da Nikis há já alguns anos e queremos dar os parabéns a toda a equipa da Nikis pelo recebimento do prémio Centolas de Ouro. Desejo tudo de bom. Obrigado. Até já. Pola súa trayectoria dinamizando a cultura galega e a idiosincrasia meca, coa súa retranca e o seu estilo inigualable, por ser unha empresa nacida, crecida e establecida no Grove, e, como non, por ser unhos dos mellores embaixadores mecos, recoñéceselle a Centola de Ouro 2025 por toda esta labor a Nikis Galicia Style. Recolle David Blanco Chini con todo o equipo que temos a día de hoxe nesta empresa nacida, crecida e asentada no Grove. Forte aplauso para eles e vades gastar as mans porque van ser unha chea. O sea, esto non vai parar de subir xente. Vou aproveitar para decir que entrega a Centola de Ouro Susana Millán de Esquerda Unida e Anselmo Nolla do Bloque Nacionalista Galego, ambos concelleiros aquí no Concello do Grove. E entrega o diploma Alberto Figuero de Aprometur. Parece un desfile de Cibeles, eh? Mira pa aí. Ah, o sea, non sei se os compañeiros de fotografía lles vai dar o tiro de cámara. Acercádevos aquí, por favor. Vide hacia aquí, vamos hacia este centro pa que se vexa na luz ben a foto. O sea, o último en subir entendo que será Chini, que é o que vai recibir, neste caso non é unha centola, vou vos decir que é unha placa conmemorativa. Entonces, fuerte aplauso para David Blanco Chini, por favor. Ide acercándovos todos aquí, Chini, por favor, no medio, compañeiros, aquí no medio con David. E todos por aquí pa facer unha foto de familia máis bonita. Vale, entonces por aquí, acercádevos sin medo, que este lado do escenario non morde. O sea, así deixamos libre o O piano. Acercámonos hacia adiante cos compañeiros de medios. Vamos a facer unha foto de familia grande, entonces xuntádevos, o sea, non ter medo, xuntádevos hacia aquí todos. Chicos, xuntádevos, que estades todos como pa atrás da luz, non, hacia adiante, hacia aquí, pa foto, que sea bonita, que estemos todos xuntos. Aí, Chini, evidentemente no medio, vale? Entonces, compañeiros de medios, cando queirades, sacamos unha foto desta foto de familia. Forte aplauso para todos eles. Son Nikis Galicia Style. E ahora sí... Haznos explicar. David, por favor, o micro é pa ti. Hola, hola a todos. Xa subo máis veces, pero coa comparsa. Hoxe, no, hoxe teño o micro pa min. Eu viña sempre me pon na última fila, debo cantar fatal. A min tócame falar de empresa. Creo que o premio é o noso é máis de empresa, non? O que cando nos deron o premio máis que supoño que porque ten máis visibilidade ahora, o que un pouco que decía aí, non? Por comprar e vender algo, non, solo por eso non creo que valga a ver se me explico o que quero chegar a decir. No, te teño claro. Días raros. Días raros. No, quero que se me entenda ben o que quero dicir. No Grove é moi complicado facer unha empresa que crezca, no? Apostindo do principio por mantela aquí, non irme, que era o máis fácil seguramente en moitos momentos. Levamos creo que 7 mudanzas para poder ir crecendo con moitísimas dificultades logísticas sobre todo, me refiero a eso, no? Vivimos nunha isla que é moi difícil para todo, para espacio, para comunicación, a eso me refiero. Pero apostamos por quedar aquí, a eso, que eso quería decir, por eso supoño que o premio sería por eso, no? Cando me dixeron que me daban o premio, o que quería, o que máis me gustou é poder decir como fixemos, é un pouco que decía no vídeo, no? Algo increíble, creo que me den a oportunidade de explicar o que se fixo, o que fixeron a maioría de os que están aquí comigo, é increíble como se fixo desde aquí, sin absolutamente formación. Vin antes aí a unha profesora miña, doña Luz, creo, ela sabe que que de estudiante era horrible, pero se pode desarrollar, facer proxectos desde o Grove que, como decía antes, que se poida competir, que competimos, que crecemos, podendo disfrutar do que fas e vivindo donde non tendo que a obligación de cambiar de residencia para facelo. O que fixemos en moitos momentos, por eso de Días Raros, no? Era unha das cancións que escoitaba cando era a pandemia. Non descansamos ni un día en pandemia. Por exemplo, fixemos unha das tiendas que está aí, saleu portada dunha revista a nivel nacional de arquitectura, e a fixemos toda durante a pandemia, con Trigo, por exemplo, que está aquí, que fixo prácticamente todo, que nós non nos dedicábamos á decoración de tiendas, pero fomos capaces de facela e aproveitamos a pandemia para eso. Increíble, o que se fixo desde aquí con xente que non tiña formación de ningún tipo, en ningún tipo das ramas que estamos tocando, e fomos capaces de salir e competir. Doume conta que me di Fabián moitas veces, que é o que trata cos proveedores que veñen de fora, porque estamos tan encerrados no día a día que non, a veces non abrimos a mente, non? Ou non somos capaces de ver máis objetivamente. Cando ven un proveedor de fora que nos conoce, que ve o que facemos, ou que ve as tiendas, ve a onde chegamos ou tal, se imaginan outro tipo de empresa, que cando nos veñen a visitar, e veñen a Meloxo, por exemplo, que é onde estou, se, Todos din o mismo. O sea, que facedes aquí? O sea, como sodes capaces de facer o que facedes desde aquí? É dicir, bueno, pois que ao mellor, se tuviéramos que irnos de aquí, non o faríamos. É un pouco eso o que quería que se entendera, por eso me liaba un pouco ao principio, pero bueno, espero que se entenda o que quero decir. Creo que si nos dan o premio, se estamos aquí, demostramos eso. Non sendo un bo estudiante, se pode desarrollar unha empresa, dar traballo estable. Este verán, Fabián fai 25 anos traballados comigo. Polo menos que te vexa, que te ve. Fuerte aplauso para Fabián tamén, que o temos por aquí. Creo que pouco máis. Pois fuerte aplauso para David Blanco Chini e para todo o equipazo que ten en Niquis Galicia Style. Hola, buenas noches. Bueno, voy a decir solo unas palabras. Escribí un papelito, pero Carlos me dijo, oye, pero no te lleves el papelito, te vas a poner ahí a leer. Y dije, venga, va, a ver si me sale un poco fluido. Bueno, queremos personalmente felicitar y dar la enhorabuena a las cuatro personas que hoy han sido galardonadas. A David, a Diego, a Tania y a Ricardo Raúl, que no me quedó muy claro si Ricardo Raúl, entonces, bueno, los dos nombres pa' que... por su esfuerzo, porque seguro se han esforzado muchísimo, por la dedicación, seguro que la vida les puso situaciones difíciles delante y aún así decidieron seguir haciendo lo que sentían que tenían que hacer. Y creo que eso es superimportante en la vida. Nada más. Y por algo fundamental que yo creo que seguro los cuatro han depositado en lo que han hecho, que es mucho amor, porque si no hubieran puesto amor en lo que hacen, seguro fue el motor para hoy recibir este premio. Así que felicidades y enhorabuena a los cuatro, porque sois realmente el referente que queda para las nuevas generaciones, ¿no? Que aparte es súper necesario que haya personas como vosotros. Así que nada, felicidades y buenas noches. Y para los que vienen, es que una vez que empiezo a hablar, si me motivo... A ver, para los que vienen detrás, esta canción dice, hazlo como si fueras a morir mañana. La vida es muy corta, así que a poder ser hay que intentar hacer lo que a uno le motiva, lo que a uno le gusta, y aunque a veces eso, la vida no lo ponga fácil, continuar. Muchísimas gracias. Tú sabes que te va a alcanzar y que a veces lo mereces y nunca es para tanto. Lo harías otros 20 años más. Ya se ha dormido la ciudad y quedamos los de siempre. Solo un sobresalto me recuerda que soy de verdad. Salgo de mi propio cuerpo, hablo de una forma extraña. Odio al tipo del espejo unos 7 días por semana. Casi ya no veo el puerto, solo hay una cosa clara. Fuimos demasiado lejos y ninguno se cubrió la espalda. Hazlo como si ya no te jugaras nada, como si fueras a morir mañana, aunque lo veas demasiado lejos. Oh, hazlo como si no supieras que se acaba, como si fueras a morir mañana. Hoy nadie te va a perdonar, ni los tuyos, ni los haters. Hueles el impacto. Bienvenidos a la era digital. El juego acaba de arrancar, ya lo saben los de siempre. Algo huele a rancio. Te aseguro que nos va a explotar. Hazlo como si ya no te jugaras nada, como si fueras a morir mañana, aunque lo veas demasiado lejos. Oh, hazlo como si no supieras que se acaba, como si fueras a morir mañana. Hazlo como si ya no te jugaras nada, como si fueras a morir mañana, aunque lo veas demasiado lejos. Hazlo como si no supieras que se acaba, como si fueras a morir mañana. Gracias, muchísimas gracias. Buenas noches. Ah, pero no nos iban a presentar. Pensé que nos iban a... Gracias. Non vos ir moi lexos, non vos ir moi lexos, porque estamos a nadiña, xa nos queda un suspiro pa acabar esta gala. Marchaban, pero non quería, o sea, é a última vez que esta noite vamos a escoitar a Ivory. Entonces, agradeceríavos a todos que lle déramos o último fuerte aplauso a Carlos Ouviña e Lorena Castro. Xa de que temos que non marcha xente, que xa nos queda nada, en 5 minutos rematamos, compañeiros. Xa de que temos as mans quentes de aplaudirlles a esta fantástica banda, estes espectaculares músicos que nos acompañaron toda a noite. Ahora vouvos pedir un fuertísimo aplauso para o alcalde do Grove, José Antonio Cacabelos, que nos vai a dicir unhas palabras. Por favor, fuerte aplauso para el. Señor alcalde, o micro, xa nos queda xa nada. Que tal? Moi boas noites. Antes nada, pedirlles disculpas porque, bueno, como poden comprobar, andamos coa garganta un pouco tomada porque estes días de festa ao final pasan conta. Benvidos, benvidas, compañeiros, compañeiras de corporación. Galardoados, premiados, recoñecidos, membros do Consello Local de Turismo, patrocinadores da festa, a banca, Mahou, Aceites Abril, veciños e veciñas. Bueno, agradecer tamén a Ivory o recital que nos acaban de dar, como lles digo sempre, están na miña playlist, polo tanto sempre é un placer escoitalos, pero dicirlle a Lorena tamén que me acaba de pisar bastante do que tiña pensado dicir, polo tanto, teño que darlle unha volta ao que tiña pensado trasladarlles. Esta gala cos galardoados que hoxe temos, que este ano temos aquí, pois eu creo que se pode definir por dúas ideas que poden ser a paixón e a arte. Porque nestes tempos que vivimos, que nos estamos a preguntar no mundo que corremos, no mundo digital, en este século XXI, donde escoitamos moito falar de intelixencia artificial, de robótica, de tecnoloxía, de dixitalización, pois encontramos persoas como o doutor Diego Rivas, que coa súa arte, que ao fin e ao cabo a arte é unha combinación de coñecemento, de intelixencia, de formación, de estudio, de experiencias e de sentimentos, pois fai unha traxectoria totalmente innovadora no mundo quirúrxico, no mundo da medicina, e por iso é coñecido e recorre todo o mundo coas súas técnicas, amosando, enseñando, sanando, operando a miles de pacientes e dándolle coñecemento a moitísimos colegas de ciruxanos. De tal xeito que nos tamén nos abre un camiño do importante que no presente e no futuro pode ser a intelixencia artificial, a robótica, porque ben empregada e con arte, coñecemento e moita, moita paixón, pois dá os resultados que o propio doutor nos ofrece. E tamén unha arte, unha paixón, unha disciplina, unha constancia, un esforzo, é o resultado do mundo do deporte. Mais se estamos a falar dunha pedaxeira, se estamos a falar de piragüismo, co esforzo e a fortaleza que necesitan estes deportistas e concretamente esta pedaxeira para día a día nun clima, en un ambiente, nun medio que en moitos dos días seguramente non será dos máis agradáveis, pois estar constantemente para acadar os resultados. E eso se non hai un arte, que pode ser neste caso unha disciplina deportiva e unha paixón, pois posiblemente non se acaden os resultados que todos somos coñecedores e por eso hoxe recoñecemos a Tania como unha das insignes pedaxeiras da nosa vila. Arte e paixón, o acaban de escoitar tamén, e o xurdimento de un proxecto, de unha idea, a veces, como dicía, dunha pequena afición, e me vai a perdonar, non lle vou chamar David, porque a min isto de David Blanco me sona raro, tuven que estar pensando de que David estaban falando, Chini, como ben nos comentaba antes, pois desa idea, dese entretemento, pouco a pouco vai xurdindo unha idea, unha paixón, un proxecto e finalmente unha realidade que se chama unha empresa. E esa empresa que hoxe é conocida, como dicían antes, en toda Galicia, en toda España e cada vez máis no mundo, que xurde aquí no Grove, que se mantén no Grove e que sigue crecendo para e por e dende o Grove, como é Nikis Galicia Style, de tal xeito que novamente esa arte do coñecemento de facer a arte <coughs> nos propios produtos que nos ofrecen ao mercado e que trasladan, desde logo, con paixón e con un equipo cada vez máis amplio que coordinadamente traballan para acadar eses resultados, eses recoñecementos e, por suposto, esa expansión empresarial que hoxe significa, como decía, Nikis. E, sin lugar a dudas, <coughs> arte e paixón tamén é pois que un mariñeiro que nos seus momentos libres, seguramente coas ideas que lle pasaban pola cabeza, con esa arte intrínseca propia que é do propia intuición e do propio sentimento. Se antes falaba de intelixencia artificial, hai que falar tamén da intelixencia natural, que é a propia, a innata do ser humano. E con ese coñecemento, con esa intelixencia natural propia, innata do ser humano, pois un mariñeiro desde fai moitos anos, coa súa paixón, e a través da súa man, que é a primeira conexión técnica do ser humano e donde nace realmente o que podemos chamar arte en mayúsculas, pois Ricardo, Raúl para os amigos, Fontoira nos amosa. nos folios, en todas as embarcacións, a capacidade que unha persona pode ter para facer algo totalmente orixinal e innovador. Por eso lles decía que toda a arte e a paixón son un denominador común destes catro galardoados deste ano e por eso creo que son tan merecedores do recoñecemento, porque al fin e ao cabo as Centolas de Ouro, esta gala, non quere ser outra cousa que o recoñecemento aos galardoados dos veciños e veciñas do Grove, de todo o que sentimos, de todo o que somos e de todo o que queremos compartir. E ademais se celebra dentro da festa do marisco, como ben saben, este ano celebramos a súa 62 edición, que por suposto é o resultado da arte e da paixón de moitos profesionales que durante 62 anos fixeron todo o posible para que hoxe a festa do marisco sexa o referente gastronómico a nivel internacional. No mes de outubro, en Galicia, nunha vila que está bañada polo océano Atlántico e pola ría de Arousa e que se chama O Grove, e que o mes de outubro é o gran protagonista en toda España. E isto se debe gracias ao traballo, á paixón e á arte de mariñeiros, mariscadoras, bateeiros, sector turístico. E iso é a festa ao marisco, unha homenaxe. Polo tanto, hoxe homenaxe en mayúsculas aos galardonados Diego, Tania, Nikis e Ricardo. Parabéns, recoñecemento de todos os veciños e veciñas do Grove. A disfrutalo, moitas gracias e boas noites. Moitísimas gracias, José. Aparte sabemos que estabas facendo un esforzo para poder falar. Veciños, veciñas, xa non nos queda nada. Solo nos queda decirvos que moitísimas gracias a todos por vir, por acompañarnos nesta noite tan máxica, tan emotiva, tan especial e tan bonita que é as Centolas de Ouro. Así que, ahora, por favor, vémonos o ano que vén e ahora o que toca é disfrutar da mellor festa do mundo, a festa do marisco do Grove!